Mae'r cwrs meistr y gyfraith a cwrs meistr gyfraith fasnachol rhyngwladol yn cwrs academaidd sydd â modiwlau craidd a hefyd llwyth o modiwlau opsiynol i chi gallu creu cwrs sydd yn addas i chi a'ch dyfodol chi. Gallwch chi dewis modiwlau sydd i wneud â gyfraith masnachol, neu gallwch chi dewis modiwlau sydd i wneud â technoleg a AI. Mae hefyd modiwlau sydd i wneud â cyfraith teuluol rhyngwladol. Mae'r cwrs meistr yma yn helpu chi i gwella eich CV neu gwella eich potensial yn y gweithle yn y dyfodol. Pan ydych chi'n dod i astudio'r cwrs meistr yma ym Mhrifysgol De Cymru, mae'r staff o cefndiroedd eang, rhai ohonyn nhw yn dod o byd academaidd, a mae rhai ohonyn nhw yn cyfreithwyr sydd ymarfer ar hyn o bryd yn y clinig gyfreithiol. Tra bod chi'n gwneud y cwrs yma, byddwch chi'n cael defnyddio'r clinig gyfreithiol, ond hefyd byddwch chi'n gallu defnyddio'r llysfig a gallu ymarfer eich eiriolaeth. Felly os ydych chi eisiau fod yn bargyfreithiwr yn y dyfodol, bydd hwnna o fydd i chi.